siin on suur Big Maci heine. Me vaatame, mis siin see üldse on. Esiteks kõigepealt on siin pooleliitrine Coca-Cola. Mida pooleliitrine Coca-Cola sisaldab? Tegelikult sinna läheb 3 supilusikatäit suhkrut. Ja vett. Põhimõtteliselt on natukene ka kofeiini. Ja põhimõtteliselt selline ongi kogu Coca-Cola. Teine komponent Big Maci heines on Big Maci burger. See sisaldab cirka 510 kilokalorit, mis tähendab, et see on väga energiarikas. See pisikene burger sisaldab väga palju energiat. Kui me sööme palju energiat, siis meil on suurem tõenäosus paksuks muutuda. See Big Maci McDonaldsi burger sisaldab 510 kilokalorit ja see on cirka 1/4 tervest päeva toidukogusest põhimõtteliselt. Ja mida see burger täpsemalt sisaldab? Siin on sai. Sai on suhteliselt toitaine vaene ja kui me sööme seda, siis tegelikult meil läheb kõht suhteliselt kiiresti tühjaks. Lisaks siin on veel biff. McDonald's ütleb, et see on 100% veise liha, aga me ei tea täpselt, kuidas nad teevad seda. Me ei tea, kui palju õli nad kasutavad selle tegemiseks ja kui kaua nad üldse praevad. Ehk siis turvalisem on kodus ise veise lihast biffida. Siis siin on veel kastmed, mis sisaldavad üleliigset energiat, mida tegelikult meil ei ole vaja, kui me tarvime seda väga palju. Ja natuke on siin ka salatid, mis on tegelikult tervislik ja kasulik. Siis meil on veel friikartulid. Ühes selles friikartulipakis on tegelikult 475 kilokalorit, mis on jällegi samamoodi 1/4 tervest päeva toiduportsjonist. Kui me lisame kõik need komponentid kokku, Big Maci, siis selle friikartulid ja Coca-Cola, siis me saame tegelikult üle 1000 kilokalori, mis on üle 50% terve päeva kogusest. Ehk siis see on väga suur kogus. Ja kuna rämpstoid sageli ei täida meie kõhtu pikaks ajaks, siis sellised toidukogused vajame me rohkem päeva jooksul kui ainult ühe või kaks, võibolla isegi 3. Ja selle tõttu läheb toiduportsjon väga suureks ja energia sisaldus on väga kõrge. Selleks, et kogu see energia hulk ära kulutada, peaksime sörki jooksu tegema üle 3 tunni. See on põhjus, miks ma väga ei soovita sellist hamburgerit ja sellist heinet süüa. Aga kui me tõepoolest väga tahame, siis oleks parem, kui ema meile teeks selle. Kasutaks normaalselt toitaine rikast tsepikut, paneks sinna ise tehtud veise liha ja ei kasutaks väga palju lisarasvusid ning kastmeid. Iga toit, mis sisaldab palju suhkrut, rasva, puid, lisaaineid ja soola ning sisaldab vähe vitamiine ja mineraalaineid, muutub tihti süües rämps toiduks. Kui me sööme ühekordselt sellist toiduainet, siis sellest ei ole hullu, aga kui me tihti sööme seda, siis see muutub meile kahjulikuks. Igapäevaselt kiirtoidukohad üldisemalt, ma ütleks, et mitte ainult Hesburger ja McDonald's ei ole nagu kõige ideaalsem valik, et tegelikult on ka siin linna peal ikka palju tervislikemaid kohti ja üldse mitte kulukamaid, kus kõht täis saada ja ka normaalsel moel normaalselt toitu väärtus saada.